Po, mas bueno si level up también el día de preparación na vida, como mga serbisyo que pwede kita man-avail. Aquel ba grande ayuda para ka naton algún día, just like Santa Cecilia Memorial Plans and Services. No hay plano? Tormento. Na tiempo de descanso, debe level up tamin kita aura na diskarte. No man dos-dos, maninvest dayo na Santa Cecilia Memorial Plans and Services. Now na! Santa Cecilia Memorial Plans and Services, we actually are here to cater to our fellow Zamboangueños. Primarily, tapikura kita mang cater kun di aton senior citizen. We also want to emphasize that right now, Santa Cecilia, we have new programs. Hindi lang ara LHMO available in Manila, Cagayan, or Cebu, or Davao. We also have it here in Zamboanga, wherein we will be working in full partnership with St. Vincent Diagnostic Clinic. Kung sakal kara this year, for our elderly citizen, no, Chenias la libre check-up, CBC, for if necessary, UA and SE. Okay? While they are living, no, they can also enjoy some laboratory services. And through Sir St. Vincent Diagnostic Center, kami in behalf dali el servicio. Este Santa Cecilia Memorial Plans and Services, tan level up ya también na serbisyo. So when we talk about memorial services, we are trying to partner with our memorial homes or funeral homes here in Zamboanga. We are trying to make sure that chene options al di aton mga kliyente. We are also partnered with insurance na chene sila option if kere ba sila memorial services or kere ba sila el financial services. And el third di aton medical services. We are here because we want to cater ke rico to ke pobre. We are all entitled to a decent burial or funeral service. Este mga requerimiento que necesita kita prepara para man-avail di la serbisyo. You only need to present a valid ID, man-sign el di aton application form. Na di aton senior citizen tamen, we usually, if nuay sila mga ID, we actually ask for either a birth certificate or any proof na ta dalemira ka naton kay senior ya sila. Siya ni kita mga ahente taanda na mga kasa di aton mga bisinos. Maskin donde pa ustedes, tali pa ustedes na Bitali, tali ustedes na Latap, na Labuan, anda lang kami con ustedes. Once man sign ustedes el form, you actually give the first payment of 250 kunal di aton ahente, and then after that, we already send our collector during the second month. No hay maya ustedes problema, anda pa akipaga or cosa. But if you have any questions or further inquiries, you are very, very much welcome. We value your business and we really welcome man visit ustedes aki kanamon na opisina di aton. Good news! Gayot ko sa talibakan naton El Santa Cecilia Memorial Plans and Services. Un buen opsyon para eksperyensya el cualidad serbisyo na tiempo de necesidad. We are inviting all Zamboangueños to apply for this program, especially di aton mga senior citizen. We will try to make sure na pwede kami man-visit con ustedes. Pero si pwede ustedes endereza or benetamen aquí na di aton opisina, that would be great. And pwede kami explica con ustedes cosa ustedes pwede saka. For further questions also, pwede tamen ustedes anda na di aton legal office aquí adelante na Blanco Building. We have a very pretty lawyer, no, si Attorney Heidi Panganiban. You can actually visit her office by appointment. Si Chene pa ustedes further questions, pwede ustedes mag-coordinate kun el ustedes mga barangay captains. Notable que grande ayuda gay para kanaton mga kamags el servicio que te ofrece para kanaton el Santa Cecilia Memorial Plans and Services. Let us grab this opportunity mientras tanto tama level up también de mensahe el di aton mga kapamilya na flash tag. Asegun con Jeline Garcia, Hi Mag TV, buenos dias. Sabe ba ustedes, bonito el de ustedes TV show cada domingo. Manadagat iyo ko sa taprende acerca mga diferente kultura del mga Zamboangueño y mga bonito lugar. Ojalá ay tarda pa el de ustedes programa. God bless Mag TV, diaton ste. More power! Mangreet iyo con el Grade 10 Jupiter na Ayala National High School. Gracias Mag TV, happy Sunday morning, Zamboanga is the best. Este también el post de Malay August. Happy anniversary con el Coro Nazareno de San Jose. 5 años ya kita! Yehey! Serve God with all powers in singing, guys. Kamags Kad, maintain el beauty and ever chuba. We love you. Thank you, Malay Chuba. Este también el comento de Maria Christine. Buenos días a todos, mga Tamira Aura con este programa. Sobra de exciting y interesante el de ustedes show. Ta felicita yo con el Ayala National High School, EL9 ESTE, a Affinity, especialmente con mga pabebe. Con el di mio advisor si Ma'am Ameng, ina di mio mga best friends. And lastly, di Ratsmin Hajan. Aniyong aseyo Mag TV, quiere yo felicita con el Bias Wrecker, Tiffany of Girls Generation. Wish you all the best, Uni. Saranghe! Hi también con el K-pop lover aquí na Zamboanga City. Y hi también con el di mio guapo crush. Mwah! EXOBTS. Para na di aton tesoro momento, well, feliz cumpleaños con Joshua XD, Catherine Dumagdak Perez, Colleen Fuentes Rojas, Hernandez Botilla Kalolot, y Jaji Jajimon. More blessings to come and good life. Cada día manada kita cosa ta descubrí y ta aprende. Ta realiza kita que tiene pakalik cosa el masaya se bonito, progresivo or something to level up na maskin cosa aspeto pa sa na vida. Mapa negosyo, adventure, salud y otro pa. All we have to do is to explore, to discover, and to dream. Para na ustedes komento, suwestyon o felicitasyon man post na facebook.com/magtv diatonste. Na mga yan missed episode, malogon lang na iwantv.com.ph or youtube.com. Thank you Plates and Prints for my outfit and Arlene Han of W Salon for my makeup. Hasta na mga Domingo que vienes, yo lang syempre de ustedes kamats. Esta alegre y glamuroso, este el Mag TV, diatonste, tatak lokal, tatak regional.